Une brise timide annonce une nuit qui s'achève et un jour qui se lève dans une même lueur venue de l'Orient. Cet instant-là ne connaît pas son nom. Poésie de la terre, les ombres sont douces et l'eau tendre de la rosée voile l'infini comme si l'immensité de la nature était dans une autre dimension. Les hommes sortent des fièvres de leur sommeil. Oui, alors? Hier, je revenais. Bois cette Lévine. Voilà, aubergiste. Bien le bonjour. Ah, d'accord. Je cherche après Fifine. Cherche après Fifine. Fifine, peut-être surprise par la nuit, elle est restée dormir chez sa sœur. Ben, alors que je cherchais de l'eau à Bois-Sec-les-Lignes. Ah, donc, comme je te disais, hier, j'ai parié avec un mec venu de la ville. Et j'ai gagné quelques deniers. Alors, en attendant Fifine, bravo, sors-nous godet et fiché. Ben oui, tiens, un petit blanc sec du Pays de Loire, ça va nous décoiffer le chapeau. Bon ben ça tombe bien parce que j'ai une soif de désert. Bravo, tu m'avais dit que je boirais si je me lavais. Et l'eau qui t'a lavé s'en souvient, et nous aussi. Eh, pour sûr, t'es un vrai grenier à morpion. Bon, donc, il y a un an, j'ai fait une petite trempette. Oui. Donc j'ai droit à mon godet. Ah, Paris tenu, hein. Bon, allez, hop. Ah, ouais. Voilà. Tiens, Johnny, un petit peu ici, tiens. Voilà. Allez. Ah, bah dis donc. Tu vas voir, ça. Il est bon, hein. Malheureux, faire pas tout ça. Bah, attends, je vais te dire. Oh là là. Ben, qu'est-ce qui t'arrive? Dis donc la nanette, t'aurais pas baptisé le nectar avec un peu d'eau? Bah si, du petit vin de messe, ça va défricher vos âmes d'ivrogne. Oh, bah, dis donc. Et vous serez bien moins païen de cave. Faiseur de rien. Dis donc, bravo. Oui. Mon vin quand disait qu'il m'abrutit la penseuse. Serre-moi un godet de vrai joupi. T'arrives, maman? Oh, que t'arrives, mon borgne? Je vois qu'on a deux. Non mais deux yeux. Je vois le temps de paille qui s'agite. Bravo, serre-moi un godet. Et à force de t'envinasser, tu savais bien que l'araignée te chatouillerait la boîte à sel. Ou c'est le coq qui chamaille une poule. Ah oui. Ou le diable qui est passé par chez nous. Le diable. Je vais lui retourner les cornes, moi, au diable. Ah. Ne t'inquiète pas le malin, sinon tu vas nous jeter le sort. Ah ben toi qui voulais secouer les cornes du diable, je crois bien que... La bête à cornes, ça serait pas plutôt la bête à deux dents? C'est-tu que tu l'as mis au monde de cette nuit? Ou tu l'instruisais autre madame? Que le Seigneur me protège de l'environnement de Ce qui est ton tristesse, toi, ma Fifine, mon aimante. Tiens, toi, bah ça peut servir. Mais où donc t'étais? T'as viens chercher jusqu'à la nuit? Et le sommeil m'a couché là sur cette paille. Je me suis retourné le jus de vin toute la nuit. Mon aimante. Mais toi, le clin d'œil. Où étais-tu et que faisais-tu? Bah voyons, il la protégeait, sa petite mignonne. Regarde,
voit, il a encore les yeux pleins d'assignations pour elle. C'est-il pas la vraie vérité, la Bérengère? Et pour sûr, hein, quand le serpent de Satan se dresse, la ma fine. Eh ben dis donc, ah, toi ce clin d'œil, j'espère que t'as pas joué de notre cuisine dans son sommeil, hein. Tu douterais pas de l'honneur de Fifine, quand même? J'ai passé une partie de la nuit à prier là à genoux. Voyez ce que là elle vous dit. Moi, j'ai rêvé que je brûlais un cierge en petite chapelle. Bon, eh bien, puisque Dieu était avec vous, mais toi, le raisin sec, derrière ton œil éteint, j'ai un doute. Oh, dis donc, toi, l'encorné, là. Respecte mon petit bonhomme. Il est peut-être sec comme un jour sans vin, mais il a de l'huile de noix, lui. C'est-il pas vrai, toi, la philosophie? J'explique, Spirica. J'étais dans le trou noir de la nuit. Et ma foi, il m'a bien réconforté, ce petit bonhomme. Ah bah tiens. Eh ben, voyons. C'est qu'on vit dans une demi-nuit. Et je suis sûr que dans la nuit complète, il a dû le trouver, le trou noir. Ben, voyons les mâles. Si quelques années après les épousailles, vous continuiez à nous meugeuter un peu, eh ben il y a des choses qui se passeraient guère. Ouais, le démon de minuit nous démangerait pas moins de foin. On penserait guère à farfoller. Hein, c'est-il pas vrai, la Bérengère? Ah, mais les lutins du diable planent sur nous. Et quand le feu de l'enfer nous chauffe le panier avec, bah, pour mieux les têtes. Mon pauvre enfant, j'avais sommeil agité et mes pensées aléatoires. Eh ben, voyons, c'est pensé aléatoire. Regarde ta femme. Il a fallu grand courage à mon plein d'œil pour la protéger. Donc, ça vaut bien un godet de sève de vie. Hein? Allons voir un peu l'auberge. Bon, puisque là dans notre tout s'arrange, hein, c'est revenu dans notre monde, eh ben on va rincer le jabot. Ah, toujours tes deniers. Ah bah Oui. Allez, un petit pain. Ah ben dis donc. Ah, le temps que ça nous donne. Ça se fait. Oh, c'est pas Dieu possible. Oh, par Belzébuth. Oh là là là, c'est pas Dieu possible, c'est pas Dieu possible. Et qui t'arrive, t'as le feu au coin. Alors, qu'est-ce qui t'arrive? Taisez-vous, simple mortel. Oh, Je voyage dans les silences de l'incertitude. Ouais, bah, je vais t'enfiler, moi, une incertitude pleine de doigts. Et elle te sera mortelle. Dis donc, de temps en temps, tu te faisais déverrouiller le petit trésor qui dort sous tes cotillons, ben que ça te remettrait le silence en place. Ah non, c'est que Waouh. Que les vignes. tu vois rien du tout, oui. Elles vont sécher, les vignes. Waouh, que la chaleur va tomber sur nos terres. Puis, L'astre solaire va tout tarir. Fleurs, puits, rivières, on va sécher comme des clous. oh, Et les vignes? Oui, les vignes vont tarir ou quoi? Il n'y aura plus. Elles vont sécher, non? Il n'y aura plus qu'au raisin. Sec. Sur terre, cramoisi. Oh bah vite, allons à Rivière et puis faire des peu d'eau. oui, et puis allons chercher Hector, le sourcier. Ah non. Les sourciers, tous des sorciers.
Et maintenant, prions. La Bible selon Saint Émilion, chapitre 20. Oh, Bacchus, je te suis fidèle. Mais lui a une bouteille de l'enfant. Et si sèche les traits à cause de la sécheresse? Adieu, petite auberge, aussi triste qu'un cul de pierre. De la sorte périr, plutôt que d'aller en terre, mieux vaut ne pas mourir. Ah, Bacchus. Ne vous inquiétez pas, petit Denis. Je vais aller chercher vos sœurs. Et je t'attends. Très sécheresse. Allez, cherche Hector. Cherche et trouve, hein. Allez, Sophie. Oui, mais moi j'ai les dents sèches. Je boirais bien un godet. Tiens, un bon godet d'eau. Un godet d'eau? Dans mon métier, faut provoquer. Le vin attire l'eau. Quoi? Assassin? Empoisonneur de l'eau et du vin. Non, mais t'es complètement contrefait. Quoi? Plus de vin? Plus d'eau? Allez, cherche, Hector, cherche! Oh, toi, l'enfandrier, il serait peut-être temps que tu vides ta panse. Elle est pleine de flotte. Alors là, monsieur Hector, Elle est pleine de flotte. là, il y a offense à ma dignité. De l'eau dans ma chute à ragoût, oui. Ça, jamais. Et si tu bousculais une femelle de temps en temps, tu aurais fait l'eau qui sortirait par le front. Assez les mâles, c'est fait, la vérité est. Mais on n'a pas le temps. Allez, cherche Hector. Et puis trouve. Elle trouve Hector. Allez, cherche. Là, il y a de l'eau. C'est qui est folle. Allez, Il y a de l'eau. Ah non, que nenni, pas de pioche, pas de Il y a pioche. de l'eau. Par Bacchus et Noé, du vin. Cru de l'esprit de Bacchus. Un bon cru. Qui l'eût cru? Eh les gueuses, le sourcier là Hector et notre voyante, eh ben ils ont en mal leur diablerie. Ouais. Il n'a pas trouvé de vin, mais il n'a pas trouvé d'eau, mais du vin pour nous mettre en péché de boisson. Ah, Mais quoi? Tu veux en diaboliser nos mâles? Non mais dehors, imposteur! Allez les gueules, on nous refait une amitié.
Buvons un coup à ça. On va boire un coup à ça. Allez. Ah, ben voilà. De l'eau. Ouah. De l'eau. Oh, Bacchus, c'est l'enfer sur terre. Apportez des sels. Et je vais lui faire boire de mon élixir. Tu sais, celui fait pour la race des mâles. Oh, mon bon, mais que ton élixir soit pas du vin de médecin. Tiens, goûte mon borgne. Oh, dondée, feuille de vigne, vous n'avez jamais vu ça. Gorge gourmande et goulue. Tiens, moi, mais sans cligner de l'œil. Oh oui. Elle veut m'empoisonner, c'est ce que j'aime, ma Cléopâtre des temps modernes. Moi qui n'avais jamais bu de jus de navet. Oh, Bacchus, de ton paradis, je serai digne. Mais je n'en pas en pénitent, je m'occuperai de tes vignes. Pauvre de moi, pauvre de moi, Qu'est-ce qu'il y a encore? pauvre de moi. Il n'y aura pas de sécheresse. Toi, Chantonat. Et le vin sera bon. Comment ça se fait? Pauvre de moi. J'ai mis ma boule à l'envers. Au carton. Non, pas au carton. Non, allez, calmons-nous. J'ai grande nouvelle à vous annoncer. Notre seigneur Maxence est aux portes de la tourelle. Et je vais prestement à sa rencontre. Et au passage, je poserai des pièces pour récupérer un cuisinier. Mais vous, faites-lui bon accueil. Oui. Le menu peuple est ainsi fait. Usé par le temps, il reprend son souffle au parfum du bonheur qu'il se donne. Alors, ces braves écoutent le chant de la vie. Un instant, ils croient à leur miracle, à l'enfant qui grandit à la sève montante. Si ce petit monde ne s'accrochait pas à l'espoir, il ne penserait plus au chaud rayonnement de l'avenir. Et il serait cet ennui aride d'un rêve inconsolé. Lâchez-moi. Allez, on l'a pris ce braconnier là. Lâchez-moi. Écartez-vous les deux. Écartez-vous là. Pris, la main dans le sac. Un braconnier sur les terres de notre mort, bon seigneur. Il sera lâché, pendu à une corde. Non. Libérez Bravo. Si vous approchez, je lui perds sa paillasse. Mes amis, libérons Bravoure. Oui. Écartez-vous. Laissez place à notre seigneur Maxence. Mais que diable se passe-t-il ici? Monseigneur, du braconnier sur vos terres. Tous des chiens. Ces chiens sont devenus des loups quand il fallait chasser l'Anglois hors de France. Quant à vous, les gardes, à ce moment-là, vous n'étiez pas à nos côtés. Pour une dernière fois, libérez cet homme ou vous tâterez de cette épée. Je reconnais en vous votre grandeur d'âme et de générosité. Seigneur, la loyauté qui habite votre âme ne peut que nous encourager à être à vos côtés. Vous m'avez servi jusqu'à ce jour dans un esprit de grande fidélité. Mes terres sont donc aussi les vôtres. Et on les rendra fertiles. Et de ces entrailles,
naîtra le blé qui nous nourrira tous. Aude, ma fille, approchez. Ces braves portent la gentillesse dans leur regard. Les os le font fier. Leurs mains calleuses expliquent la dureté de leur labeur. Ils donnent de la noblesse à la terre. Père, je comprends pourquoi vous les aimez. Je vous ai commis l'ignoble, je vous ai commis belle et altière. Ça, c'est pas mal, tranquille. Je fus ta nourrice. Mon bon peuple, fais que cette terre si aride rechante les blés mûrs et nous soit généreuse comme les gens de ce pays. Le sang de vigne, ce nectar si cher à Bacchus. Ah oui, c'est le jus de vigne qui nous donne le sang tout rouge. Sinon, on aurait que du jus de navet et le foie tout blanc. Notre terre est comme une mère. Les êtres qu'elle nourrit, elle en fait des frères. Oui. Approche, Gorette. On va jouer aux cartes jambon. Je vais te couper tes oreilles. Allez, la gueule. Allez, viens, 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 viens. Hector! Ma foi, il est où mon Hector? Il est encore parti, il s'en soif à mon corps. Dis donc, toi le borgne. Oui? Ton fils m'a donné le vice. Viens assouvir mes désirs sans vergogne. Oh non, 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 non. Ah, que nenni. Ah non, pas de cauchemar dans mon sommeil. En chevalet affût, j'accepte le sacrifice. Mais du raffut avec la griffe, je refuse. Plutôt être damoiselle, même si l'on me dit jour en sel, mieux vaut être ni sucre ni sel que de chevaucher des fils en sel. Le combat que ces hommes ont à soutenir au quotidien est rude. Dans le fond de leur angoisse, ils pensent à leur liberté, au regard pur des enfants dans la joie retrouvée. Enfin, loin de tout cet univers hostile, voir à la source claire de la vie. Ils n'oublient pas que la prophétie des anciens leur indique bien que courage, bravoure et espoir sont les outils de leur avenir. Alors, ces braves risquent leur corps, leur vie, pour que demeure toujours la race des hommes.